Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziín néki Ruáingga ókkolór bútore tabbí ókkol asó, tuáñráttu bicí kúci laibó hóbor iín fúnile. Kiyólla tuáñrár mehérbani zoriya Ruáingga mozlum ókkolóre loizargói Mog bagiye dóri dóri. Baade ítararé zulúm gorédde éçe keñsa nok áñri féler, darí áñri féler, mus áñri féler, thani thaniyóre, buijjó né? Hondilla kúci laibó tuáñráttu. Ar ziín néki mobáilor dhoilla boilla dhak loiyóre ódode Mog bagiré lagai doódde asé, bicí kúci laibó tuáñráttu hóbor iín fúnile. Aró goró ankorib, tuáñrár last thaim aiccé, buijjó né? Entezar goró sirif. Bái ókkol, onorálla aziya kissú hóbor loiyóre aigí, aziya tarík óilde 1 tarík, 10 mac, 2024. Toi hás gorí aziya kissú ziín hóbor zanaiyum de asé, Mongdur ar Busidongor aziyar hóbor iín fúnile onoráttu bicí ocánti laibó. Iín ódde bekkún tabbí ókkolór zoriya dua hálot. Toi háir onoráre aññí ziyán néki hóbor asé de asé zanaibólla kucíc gorír zeddúr fari eddúr. Toi ziyán néki añárár Arkanor Mongdur ziín néki Mangala asé, baade Hábifara asé, te zaga íinottú bóle soledde guzori giyé de Septembor macór 21 taríkka sairgó hañsá hañsí Ruáinggar morotfuaindóre dóri loigiyé goi. Sairzon ziín néki dóri loigiyé goi de asé, íinor mazé tinnúa Ruáingga koumoré, tinnúa morotfuaindóre eriya. Endilla 3 din hañsá hañsí rakí baade Mog bagi ókkolór torfóttu ítararé eri di félaiyé. Éçe bútore uggúa morotfuaré raái diyé, zibáre aijjó foijjonto eri no de. Toi yar baade ze morotfuabáre eri no de de asé, íbar nam óilde Muhámmad Anas. Buijjó niya? Muhámmad Anas hoódde íbar bafor nam óilde Nodir Hósen. Toi íba mani Mangalar eriya uggúa Ruáinggar nojuwan morotfua, zibáre néki dóri loigiyé goi de asé. Íba uggúa bekosúr, endilla honó fathile honó kissú loi baza nai de endilla Ruáingga. Toi íbaré honó wajá sára, honó kissú sára dóri loigiyé goi. Dóri loizai baade endilla becá becí óile becá becí endilla insaniyot sára endilla goríyoré Mog bagi ókkolór torfóttu zulúm gorér hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade aró zana giyé de zibá néki Muhámmad Anas hoiyóre, onorá fothót dekíba. Íbaré ziín néki ítara zulúm sitom ókkol gorédde asé, éçe gar dhoilla boilla fath ókkolóre keñsa keñsa furadder hoódde endilla zana giyé. E mozlum bekosúr Ruáingga ókkolóre ítara hondilla hondilla goríyoré mani toziya ókkol deren hoódde hoilé endilla gar dhoilla boilla fath ókkolóre furadder de furadder, gar mazé gorom faní dháler, yar baade keñsa keñsa ítarar mani ziín nok asé de asé, átor théngor íinoré áñri féler bóli hoór, endilla dhoilla boilla mani becá becí marfit, zulúm sitom ókkol gorér hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade ar ítararé dóri loigiyé goi de, kiyólla hoódde hoilé, mani sairzonor mazé tinzon eri diyé de, íba baade ar uggúa raái diyé de ítara mani sairó zonor eriya. Toi ítara mani ziín néki militeri ókkolóre malumat ókkol zana en hoiyóre. Yar baade ar ziín néki Ruáinggar hátiyar dóriya fathi ókkol asé de asé, ítarar loi bazai diyóre endilla goríyoré eriya, buijjó né? Ar zibá néki Muhámmad Anas hoódde íba uggúa ulama endilla dini elóm, buijjó né? Zibá néki honó fathi loi honó kissú loi baza nai de endilla bekosúr mozlum Ruáinggaré dóriyoré loizai endilla gorí zulúm gorér hoódde. Toi yar baade aró uáno zana giyé éçe ze tinnúa morotfuaindóre already eri diyé hoódde asé yá. Toi ítarar uore becá becí insaniyot sára zulúm goijjé de yíanor zoriya ítarar keñsa keñsa musóre áñri félaiyé, daríre áñri félaiyé. Toi zeéndilla ítararé becá becí zulúm sitom ókkol gorónor zoriya ítara cúndor gorí áñçi nofarér, ar hái thái eddúa mani bát faní eddúa hái nofarér, endilla gorí zulúm goijjé en hoódde mozlum Ruáingga koumoré. Buijjó né ziya? Toi yar baade ar ziín néki Mangala asé de asé, aró dhoilla boilla zaga ókkol íinor mazé ziín néki Ruáingga ókkol hon farar mazé asé, ítara becá becí ocánti, perecani, buijjó né, sintar mazé mani ki rait din guzarer. Kiyólla hoódde hoilé ziín Mog terrorist ókkol asé, ítarar torfóttu súmma gane óiya no óiya mani golot ilzamat ókkol loizai loizaiyóre mani bazai diyóre ítararé dóri dóri loizargói, dóri loizaiyóre zulúm sitom ókkol gorér, kessúre endilla mari becá becí zulúm sitom goríyoré eri der kessúre, ar kessúre añzai féler, ungúi sóra gorí féler, étolla bóliyóre. Toi ar eggún ziín néki mamala ókkol ódde asé, iín honó Mog bagi ókkole honó hoói fare de no. Buijjó niya? Toi sirif Ruáingga koumor bútore ziín tabbí ókkol asé de asé, tabbí ókkole tarár Mog bazi ókkolóre zaiyóre lagai der. Toi tarár Mog bazi ókkole adde, ar ziín néki Ruáinggar bútore hudún endilla Mog bazi ókkolór fúañti, Mogor hátiyar dóijje de asé uá, miyai aiyóre Ruáingga koumoré loizaiyóre zulúm gorédde aziya. Toi yar baade bái ókkol ar kessú añárár Busidongor hóbor, Busidongor mazé ziín néki Yongcong hoiyóre fara asé de asé, Yongcongor mazé endilla Mog bagi ókkolór torfóttu duwá hañsá hañsé telifón diyé. Toi yíanor atar afor zedúgún néki sara ókkol asé dé asé, ítara bekkúnottú éçe zaiyóre ki gorá foribó, telifún gorá foribó. Ítara zodi oinno mikkáttu telifún gorédde hoddé hoilé, ítarar uore mani ki nohó, Mog bagi ókkolor torfóttu beca beci zulum sitom ar gunari ókkol ór hoddé endilla zana giyé. Toi bolke endilla fara inor manúic ókkolor torfóttu endilla oinno mikká, baár mikká nizor apna telifún loiyóre kol goríbolla luma ejazot nái. Buijjó né, sirif Yongsangot bóli hotá nái. Buijjó né, endilla añárar Busidongor mazé beci beci fara ókkolor mazé asé, yar age onoráre añí already bout hóbora hóbori buzái diyé dé asé, zinor mazé niki mobailor dhak dhakké duwa. Buijjó né, dhak dhakonor zoriya e Ruáingga koumor uore hálot ókkol ín óddiya. Te ziín niki Mog bagi zalem ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu already warning ókkol de félaiye hoddé asé Ruáingga ókkolore, tuáñra nizor apna telifún loiyóre endilla baáro mikká yáto oinno decót honókiyór loiyóre, mani tuáñra kol gorí nofaribá. Tuáñra zodi nizor apna telifún loi kol goródde hoddé hoilé, tuáñrare añára keén gorí dé yían zani faribá, hoiyóre dhomki ógera beca beci diyé hoddé endilla zana giyé Mog bagi ókkolor torfóttu. Endilla bolke manúic ókkolore fara fara zaga zagar mazé endilla already ítara zanai diyé hoddé endilla zana giyé. Buijjó né ziya? Mani ar dhomki ókkol dedde eriya manúic ókkolore dhoilla borilla baáro mikká nizor mobaile kol nogoríbolla, hóbor nozanaibolla, azza fazza zano kessú. Bolke endilla aró kessú endilla hóbor dó zana giyé dé, endilla Mog bagi ókkolor torfóttu endilla Yongsongor mazé duwá Ruáingga koumore endilla logiyó hoddé zana giyé. E ze duwá Ruáinggar morotfuain hoiddé asíya, ezonor nam óilde Lal Ambani, bafor nam óilde Ulamiya, ar ezonor nam óilde Muhammod Solim, bafor nam óilde Haidor Ali. Buijjó né? Toi ítarare mani telifúnor giya loiyóre, baza loiyóre, buijjó né, dóri loigiyón hoddé eriya dhomki diyóre dhoilla borilla ítarar uore. Buijjó né? Toi iín hontarar zoriya hoddé Mog bagi ókkolore zaiyóre mobailor dhak ókkol lor Ruáingga ókkole Busidongot, Mongdu Tondor mazé añí aijjó no fúni, añárar Busidongor mazé specially ekkán no endilla beca beci fara ókkolor mazé. Buijjó né? Beca beci fara ókkolor mazé Ruáingga ókkole telifúnor dhak dhaikké, gorur dhak dhaikké, hálor dhak dhaikké, murar dhak dhaikké, dhoilla borilla dhak ókkol. Buijjó né? Iín honó Mog bagi ókkole dedde no. Ruáingga ókkole nize baze thiañ ókkol hábaiyóre dhak ókkol lodde, háiyóre dhak taniyóre mani ki nohó zilla ambó óiye duwa. Buijjó né? Toi already foittó din hoó zar onoráre telifúnor babote dhoilla borilla ókkol. Iín hóbor ókkol neeli aiyédde bái, iín ól Mog bagi ókkole hondilla hondilla zulum ókkol gorér hoilé. Buijjó né, iín gorédde hontarar wasita loiyóre, Ruáingga ókkolor wasita loiyóre. Ruáingga ókkolor dhak dhaikké, baade tarár hañsé zaiyóre kol nogorédde hoilé, nizor apna telifún loi kol gorédde hoddé hoilé, Mog bagi ókkolore zaiyóre ítara lagai der. Hóde tuáñrare añára edún edún thiañ diyóre dhak dhakki, hóde folana tara, dosana tara, hóde nizor apna telifún loiyóre kol gorér, añárar hañsé aiyóre kol nogorér. Buijjó né? Te Mog bagi ókkolottu ki? Buijjó né? Onorá dó hoi faro, kiyá tura mura nicár botol uggúa dúa dile mottor toratori aiyóre. Buijjó né? Hoiya gorá boiya Ruáingga, uitará ta gorábar. Buijjó né? Hás goríyoré onorá zeggún bái ainde, bóin ainde hóbor iín fúnodde asé, onorár hañsé ekkán añí sual goittó saidde, onorá añár sual anor juab diba hámoká. Eçé ziín niki Ruáingga koumor uore zulum ódde asé, iínor wasita hár zoriya ódde, ki Mog bagiye gorédde, ki Ruáinggar zoriya ódde iín? Nizor koumoré nizor koume gorábar de. Nizoré nize onorá báfi soóse bazi ól. E Ruáingga koume zai zodi dhak no dhakito, buijjó né, mamala iín óito né? Ruáingga koume zodi Mog bagiré zai lagai no dedde hoilé mamala iín ónne, buijjó né? Ar óiya no óiya ziín niki tabbe gorí gorí, tabbe giri gorí óre uite hóde folana Ruáinggar party loi baza asé, hóde folana ziba asé, iba military loi baza asé, en hen hoi zodi lagai no der goi den hoilé Mog bagiré Ruáingga ókkole, tabbe ókkole, iín mamala Ruáingga ókkolor uore ónne. Te Ruáingga koumottú ya action ki Mog bagir loi luwa foredde, ya to zetará iín gorá fadde asé, Ruáingga tabbe ókkol tarár uore gorá foredde, onorá nize buzíyoré uggúa comment di hoóse bazi ól, háir faille video share goríba, dua goríba e mozlum koumolla. Assalamu alaikum.